khai? Kwkhwi nono ba tiyar khaidi hinwi saka bwla sa tuition thana bagwi. Ang bo kok tiyar wng bai paikha bwle. Hwnkhe tamo phone ba nai tongkho sa, nwng ano rihina rwngya de. Yakha de phone. Kisa tei se nai bwle. Da kon himde lekha swlak gwlakha. Bai, nwng dadu ni thani tuition ni rang da nahaka? Naharjak ya kho bwle, dadu no dihin da ko. Dadu! O dadu! Oi! Tamo? Nakoso? Tamo? Uko tuition fee riya kho bwla nwng kwkhwi no da. O, bwswk se nomo? 1000. O. Bwswk bo tong khari tong no, ang nong bagwi no. Ang khe por bai ta. 1000 na? Ek, dui, tin, char, panch. Tamo omo 20 taka bai 10 taka note ma? O, ba, tai kwrwi kha de. Boro mada janani ang chakri bo khaya, bakri bo khaya, bui hai muya phalo. Lachima sincha o bangti rang rok ma. Mwkhwi toro kisa kisa je kuna kuni mani phalja jama sakhe tam lachina to ang tongma se wngkha. Nono kosom moso to pori tong le. Pori di, hasi bai di, kwmana nai di. Bai khe tong di, kwma ona, ayang aya. Ehe, aswk kosto khe mani mwkhwi toro phal phal te phun mote. Bora to thang di, lama rok nai hinlai di. Bag na hari khe. Thani, thani, dati phailai do. Da kon da do thangkha do. Thalai de. Nini manai no yak romwi tlang de. Lama rok nai thang do, thalai do. O, bo ha kwrwi ni bwsano. Tei bwswk khe se ang naijak bwskanani. Ang hao thwi bongno suri thaka muchungjao ang. Kwrwija. Ha bo abo tongphuru khai tong ani bwswk bejal wngla khamo. Ha bo abo ha kwpal haya. Mo cherai rok kwpal haya, ani bo kwpal haya no. O accident wngwi thwi thalaijakha. O babu song. Tam salang swnani. Mwtai rok se saimai se mwtai rok. O mwtai rok. Hamya to, pator rok phang kaham ma kha hwnkhe, okra no khe kairina muchung mani ang. Okra kaijak thangbo ang kusuno khe tam khe naikha. O okra kaijak thangkha hwnkhe je kaijaknai bono se ang bujok ma rohornai. Bo kusuno nai tongthoknai ang ba pura tei koitin bachinani tonglangjani ya bwle ang bono bwrwi khe nai manani. O mui kwthwng thai kwthwng phalwi muya phalwi watwi rok manjagwi 10-20 taka manjak jama tam khai chubui rani. Mwtai rok saimang su. Rok gana kisa. Bai, maya khoi tongkha. Maya khoi tongkha kwkhwi. Ani thani bo tai rang se kwrwi, dai je tuition fee homani 1000 aswkno. Nono ang manwi chana phano se chari se manglak bwle kwkhwi, rang bo kwrwi hinkhe. Ani thani rang tongo. Bwswk tong ba nini thani? Eko. Hai, o 2 taka bai tam manani kwkhwi, biscuit kaisa no maya, 5 taka phano pungya. 5 taka pungkha hwnkhe le biscuit 5 taka jat phano chai mankha mo. Nwng obo bai tam painani? Chocolate kosa chakhai ni wngkha. Akho kwkhwi tini chocolate simi phano chai tongra di do. Ang nono oino dino cake rok pai chari siwano do. Bai, tuition ni fees rohor di. O tongo kwkhwi pok si tongo. Hai. Hai, ang oro tonma bwlasa biyang kha se. Lama rogo se kwlai tong rw khna bwle kwkhwi rang. Hwnkhe ang tamo fees rwna na? Nwng pori soga da ko. Ang nai nai gana kho lama rogo. Hai. Bo jaga rang kwlai tong rw kha se mo. Wana kha ang le. Tamo kwkhwi tuition fee bwtwi khai rwna ne rang mai hwnkhe le kwrwi kha. Borok bo kwlai tong rw kha. Borok bo kwlai tong rw kha. Aphuru oro kisa bwthangma hai wngkha bwle oro de kwlai tong rw kha hino. Hai, tong le nai ni gana. Hai, omo boya bwle. Mo tak daino saina hwnkhe bo tamo hai. Hichi hinjak si wano, bo bo mo muya phal phalwi se, mikhun chok rok phalwi se, rang khati khatiwi homani. Daino bo mo bwtwi khe sainani hichi hinjak si wano, nogo se ma tonglakha yakai ang. Tak mo bono rang mani ang tuition fee risinani kwkhwini. Daino bo tam hinwi sai sinani ang bono rang mani bo tesa phunani. Hai tamo khala? Tamo kha? Rang biyang bo kwmai thangkha. Dadu kwkhwini tuition fee ridi hinwi rang humani tak tamno sirinai. Dadu amo muya rok roti rok phalwi se khati khatiwi humani. Takhe rang se kwmai thangkha. Hai borok rok rang kwmajak tongkha sa nangkha. Kwrwi bwlai oro bo nukya, ayang bo nukya lama o. Oro ni taising kisa bwthangmani. Tak dadu saimankha hwnkhe rang kwma rok hin saimankha hwnkhe dadu bai nogo ma ma tongma ma ma tongya. Kwkhwini tuition fee ba tamo no sikha. Hai, nini dadu, tamni nini dadu bo nokno rang rohorsa? Nini ma songkha boro thangba? Chwng dadu bai se tongo, ma baba agi cherai phuru no chwngno yakarwi kwlang thangkha. Chwng kwkhwi bai kwnwi, dadu ang kwkhwi khe aswk khe se tonglaijakmani. Tak ang bono rang mani se. Oh, amtwi sina. Ako nwng kha ta kapsidi. Ani tuition fee ni rang ri rwano bwswk ba? 1000. Oh, ri rwano ako ta kapsidi. Ang nini thani o rang mani khe naharmanani ang ulo nono sungbo manglak, tei se ang nono sim siniya. Ako nini nogo samtwi problem tongkha hwnkhe ba, tei tam sina nang ba, tabuk sini laikha bwla. Ako nama rok ri kwlang ta nini, nwng oro suiman phuru kha ba sui ridi. Ang khe to suna nangya phano kunu wngjakya, suiya phano ta. Di narwk di, nwng nogo se problem tongkha hwnkhe ba, narwk di ta. Oro suima kha jephuru phano sui ridi, nwng jodi suna muchung kha ba. Ani mote hwnkhe nangjakya ta ang. Dara, hwnkhe nini number kwlang thang da ano, ulo ani thani rang phaikha hwnkhe ri rwano nono ang sui rwano dara. Nangya, nangya da akon. Phone number simi twlang. Hambai dara nono rang rima bagwi. Da akon. Malai di olo. Dadu, tangkhai tongsa. O, naku aswk gati ko. Bazaro muitu bai roti kisa twlangnai hinwi mota sana nai tongo. Oi bai khe miya rang kwmajak bo. Boro. Saimiya. Hai, boro kwmajak tongla bo. Than nung lani bai no. Oi bai. Bai. Tam dadu, kwkhwi sabwla nwng di hino hwnwi. Tamo ha, boro rang kwmajak hino. Bwkha adi badi bo paya, bukhumu phalo, roti phalo, muitu phalo, muya phalo, boro khe rang swma phalo, amo botok. Nwng mano bo kok khwnaya khe, ani kok khwnaya khe no accident wngwi thwi thango. Norok bo ta ani kok khwnaya rang rok swmao. Nono sai rwya da, balkhe rang tongdi hino. Kwma mani no dadu, mankha bwle, manwi no kwkhwini tuition fee ri kabui hai kha bwla ang, andi nono. Ha? Ma phikha? Ma ephuru khe tam kamo, ha? Bwswk koto koto khe nono borok muitu wngthun, wngya no bo wngthun, wngya no bo nukthun hinwi. Ha? Muikwthwng khuluk bura khai ang borok twi koso koso khai muikwthwng nokra bari. Je mama hapung hatai thangwi muitu loti, muya, itiri je mathun ma mana khulwi. Hal tongo nokno buni su khaina bagwi, khaina bagwi nok tamo ha se kachiya. Ha? Ang bo tongse. Tongna khe bo bal khe tongni, tongya khe bo tongya. Ha? Nomo nomo se kok khanaya. Thwibai khe norok bo dadak na muto. Khasi tongwi di, tamo khe bor bai di. Bai, nwng tamni hwnwi kap? Kwkhwi nwng saini mangkha da hin dano ano. Tamo hin, tamo hin kwlang kha. Ta kap di. Kwkhwi, chwng chini ma baba kwthang tongkha hwnkhe, ati hinjakna nanglak khamu, bui bai sajak sajagwi tongna nanglak khamu. Kaisa simi call khaimani tam phaiya bo tabuk. Tamswk lekha la? Ate ya oro dol bai malai tongo hwnkhe ba. Kisa ler thaka ta. Da kon. Ha. O dino rang na, rimani narwdi. Ate ya, nono bang saka bwle. Aphuru no rina nangya rang hwnwi. Nang tam phirokna nai tongo tabuk. Tam nangya tongno sa, nwng bo aswk kosto khe samung khaiwi se manma wngna. Nadi kuning ya hwn nadi. Nangya pa, nwng ani bwkhano busu bujiya kho ta, tar mane. Bwkha bujiya. Tamo hwnba kok kwlai kha dara nini abo. Nwng busu bujiya kho ta. Nijini borok thani ba tani rang nana ba. Amsuk da bujiya nwng. Sana khe kubui kok sai ridi dara. Nini tamo abo bwkha o hwi toni ma hai. Amo nono puila nukphuru simi chajak tongo le. Borok kaham wngna hinwi tongo. Hari susu khe onek kaham khe tong tongo bwle nwng. Aphuru hai tei nono chajak tongo. Aboni bagwi se nono rang rimani aphuru borok kaham wngna hinwi. Nini o kok tatal de wngkha, kubui de wngkha, abo le ang sai manliya. Ako nini rang naha de, rang phano naha de. Hai. Tamo tabuk ano hamjakma bwsai kho da? Tam rang rang do, do. Hai. Tongo de. Nge tam bujiya tamo ne? Hai, tam kok pai swkang ba, atike thangna nai tongkhe. Kok pai phano thangna di ta. Nwng je sao a kok, ang bo bwkha o le kisa kisa wajakno. Hai phano chwng le buma bupha bo kwrwi, dadu bai se tongjakmani. Bui tongtwi, bui chatwi, atwi khe bo tong maya. Nwng amono gosiwi da mano ba? Hai, mo ang busuk swk na bwla. Mo tamla chwla rok bai se malaijak bwla la. O, sikla sokota na. Kwrwi borok hwnwi bo kwrwi hwnwi ang aswk khairogwi twi tonmani takhai. Chwla chwla sikla sokota. Non da? Nono nini sikla sokma nono kai rohornai hinkhe phano. Tongari na. Hwnkhe nwng tamo twi tongba, buji twi bujiya hai khe. Bujiwo ang bo. Hino akon. Donji! O. O, Donji! Oi, sabo wngkha? Tei sabo wngnani ang ba. O, kumui se bile. O. Dakon aswk dor. Nangya, nangya, nangya. Aswk, aswk, aswk. Hawa aswk nangya. Tama, bwtwi ba, aswk bwsai bwtwi tama, tama. Aswk dor, aswk ba. O, ai, ai, pura wngkha. Tamba, bwtwi ba. Ai tong hini phaima ta. Ang bo tei takhai tongjakna ba, nogo bo saichung ba tei takhai tongna ba tei. Aw. Iko odi kini tongo, odi kini chawo tei tamsa. Kok khai kaisa, nwng bai kok salai phaima ta nwng le. Buprang rok bo kwlai khai kumui bang rok. Tamba bwtwi ba, bwtwi buma hai kok ba, bwtwi ba. O, busu manwi twi tongno bo ha kwrwi. Bubro sikla sok thangkha, ang bo kainani hin tongmani. Bono lama se chwla bai malai lai kok salai tongmano ang bo thamchi tung thangkha. Bo ano opoman se khailangan le. To bujui nai khe ta se rong bwtwi hal sal bomo hai. Abo buja koi nwng naha nai khe ta bwtwi bwtwi bo sok tong tam bwtwi. Chwla sikla bai bwrwi sikla malai rong ar tei tam tong bo o ka ang opoman wngana ang phaima khe hai se. Dokon sari. Kunu wngkorok mane kainani chwla rok da tong. Kisa nunu nung rogo mane nong sinijak rok tong. Khe kai rok nang abo twi kai. Abo to, abo to sama, sama kok no. To to tongo, kwrwi wngya tongo. Hwnkhe bo kaham kok se. Hwnkhe ba kai khe kai riwan ta salai. Aboni bagwi phaio. Hwnkhe kaham kok se bla ba bo. Kai rohornani ulo khai kok banglaiya na, tola sikla rok malai tongo. Bangya. Ati kisa tawo. Doko nang tuk sana hana kono abo nwng gadi ako. Ha? Nwng gadi. Uff, phaina, phaina, phaina babo kun kun da. Tongori. Ni nara bai phaina muchungo. Phaidi, phaidi. Ang nara phai ko. Nogo borok kwrwi kebo kwrwi ang bo ma thangkha yang. O rang rok bo kwrwi ba pai bo nwng ma jaya. Ba, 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 bo ki rang twi hinang bo kun kok de ba. Bisa, bisa se khana le, ma nwng ya. Balok kha mo chokmani. Uff. Oro ko, o rang sa, o jan ba. Ang twi luna dok tabuk. O, do, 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 do. Twi rok bo kwrwi, twi se mana hanai bili. Pa, pa, pa. Oh, thokmani, thokmani. Nwng dei, kumui. Oh. Khna di kye. Oh, sa dei, tamo. Chwla tongo hwnba ba. Kai khai kai rina nang, abo bagwi salon phaima nwngna sana to, aswk borok kok ge. O to kaham kok no. Sa borok tong kisa sakana ba. Tomo tongo kumui, nwng bo halok palok naino tamo no char chajong cha chajak ya tongo. Halok de. Ya. Ari nangya halok. Sadik sab tong. Oh, ani cherai no, ani ansla no. Oh. Ya ko to. Hai de. Aw. Sama kok sibile. Engka ba. Tam khai, tam khai ba. Halok tolok pai nai khe ba. Tage sarang saklai to ane khe tam nai ba. Tang dum sine ane no. Ha? Tami hin. Tak jodi goche khe ba ang sai di mano. Tam khai ba, sla khai tam kha. Oh, tang khai ma kisa misa patem khai tongo te tang khai ba. Abo bai no choli tongo chwng ba chini nukhungo. Tabuk tam sa. Tere ang te nai jaga te kwrwi. Ha? Patrem khayo, patrem. Aw. Oh, chakri nung ble. Bongo tam tham chakri hin, ang ba se sisukya, saimaya, chakri khe chakri hini hin tongo, ang ba te tam saimana ba. A petrem khayo khe ang te nangle khana ga de. Dogon. Alok no tam khaina ne ne. Ano tam babu ne. Ha, kini no. Ani a busuk bai nuslang kai tam na ne. Ha mrano phayor ha. Khana sori khe thaya. Abo to atei no, sabo de harong morong phaiba. Khana sori khe thaya nan simalang thang ano talai baba rok buphar nuk hoi de no. Thiri abo ni. Bo samo koso bla. Udike phaikhe bang tesa hamjak komo, te sakang phaikhe hamjak komo. Aha, bo sikla soi ganai tongo. An busuk songno nugui rikha ta. Samo kok se. Aw. Ang khe bo jesa kham chakhai aswk tongkhai kaham kok. Ani bo yang nang tongo, kebo kwrwi te kebo nukhung kebo borok kwrwi. Oh. Ang borok je sati chai tong, bui je sati khai tong thung abo bung bepar abang nai kok ang tamo. Wngkha. Tine kwrwi khwna kwrwi ang bo tamo tong. Ang ma khe inta. I kapal sale halok da tam mani. Su khima ai sap chukamo. Ya sale kapal chukya. Thukai kun thuka. Kata i. Abo abo ya. Nung tong bai thung. Abo kaida. Thing dong, thing dong, thing dong abo kaida i. Dong ang thang do. Do, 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 kong, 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 kong. Mai chai thani ta. Rok sai miya, cheri rok sai miya. Buma bua keren besar. Oh, abo nukha. Oh, tei kaisa kok. Oh. Ani busuk kusu. Sai ke amo nwng maliya. Ani bwsajwk khna gadi. Ani busuk kusu. O bo bwrwi jano, cherai jasi ku. Oh. Bono kairogo bo saiso ang ba, bura ang thaka. Ang le te tangwi tugwi chani maliyo. Aw. Kisa ang khai no nwng bai ma salaio koi. Oh, dokon je sare kok kwrwi. Twi phaidi ta, bini loge loge no. Doko kwrwi je gosi wa abono soi abono nai akoi ulo kairo jasi tong ta. Aw, bong isa, bong tong thung ang tamo, ang bo boyos wng thang ang oro togwi borok bai te tang hai ba. To thung bong isa, bong jesa kum chai thung, bojak bojak sram tong thung, abang nai te kok kwrwi, borok isa wng thung. Aw, aw. Bong bepar abo. Dong kai. Tang hai ba. Khna ga de. Dosi kwrwi khe bo te tang hai ba. Tei khna ga de. Sade. Masla bai kisa malai thangan ka, ang bo nung nung ya khuka. Oh, malai ta, nung hona na. Nung di kha, nung di, nung di. O babu. O babu. Do phaikha de. O babu ta hine ringsa. Iko ringmang kai nuhuno kumui, ani kumui klaio. Asuk gari do salai ne. Are babu. Iti se iko tabo bini busuk klaio kumui, ani kumui klaio to tabo ta halogo to kumui klaio. Ahai pono bini busuk bai abo nono naiwi yakoi bwtwi hara hamjakno tamungno ang bo tak sai khanani ka, nono bo twi khai tongo, chakri khai tongo hinwi ang sai tongo. Tabuk kaisa bungjago, tabuk nwng le tamni hinwi babu, ang le sai maya, nwng sai mano. Babu, amo to ang nini kok to nor maya. Hwnkhe amono a bwrwi ni se chwla rok de tong, abo ang sai maya bwle. Kwrwi, kwrwi, kwrwi. Babu kwrwi. Atiya, atiya, babu kwrwi. Oma, ang, ani busuk ang nai tono. Babu, ang to nini kok joto naharo, ang nini kok no nor maya. Nini je sa abo nang soi. Hwnkhe kaham kok se bwla. Kaham kok se bwla ba. Hwnkhe bo swng ba. Ang gosio dadu. Chwngba dos dosi bile abo. Kairele sinta hwnkha. Hwnkha ba chwng abo ba, chwng abo aswk kokno kwbang life kwrwi, chwng abo dosi dosi no hambo. Do, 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 hakon. Hwnkha baba no thangsa mano. Do, hakon thani, ayang samung khaidi, do, khulumui khulumui, do, do, do. O baba, do, hakon. Kaham hai khe tongwi. Do, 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 hor bo wngkhe. Borok si logi borok kwrwng bai tei ma kam ma khai ma tongo. Aç ölümün maralı, gülüm bakma ne sarı, sevmezsen sevme ne, sen deli ben de deli. Le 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 canım, le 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 hanım, le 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 yarımsan, benimsen dermanımsan. Le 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 canım, le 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 hanım. O, ne? O, ne? Phaigala? Oi. Ajukar kok tongo. Sadi tamo? Tamo chiraino phung sarwi dibor siya, automatic manager tongo ta, rang magana phai magana, kam ek khaima tong. Manwi ma, manwi ma. Cherai borok ba chanai no ta, bongni ba tak chanani jora se hinkai. Tamo atwi rok sai tongkha hino nwng ba? Tamo atwi rok sai tongkha ba? Rang magana hai kam khaiya khe rang ni pha phai hai. Chana khna ya de. Kam khairi di, kam mari to khuri di. Nokla phari di. Apore mai magna ma chanai. Hai, nwng tangwi atwi rok hin tong le, bo bai cherai borok, borok samung rok khai manani, nwng ba swkang khe sa bwlasa, bono naiwi toni na hinwi, dakhe nwng tangwi atwi khe kok norwi tong, bini bodla ba ang no samung tangwi tong bwle, swkang khe sa bwlasa nwng toni mano bono hinwi, tabuk khe nwng tangwi kok atwi khe norna nang, tangwi atwi hinna nang. Ama ang pula pula sao thoi thokai. No naharna bagwi. Tabuk Onima. Huri di. Tang boy rok tang khai tonglai la. Khai asu tolai hai kok hai tolai kata. Oh. Di bon tang moi mai sana rok hinai. Tang moi mai sana rok hinai. Asuk di dara. Asuk ana. Dara asuk di. Dara asuk di ro. Super asuk di. Ora asuk ana. Super asuk di dara asuk di asuk di. Ai dara tiro khani gadi. Selao hinai. Berai tong yan phaima da. Oh. Abo mang hung ta khabla mo khaibo koi di. Beri tong phai dara. Ang bo nogo ma kono khlai bile rang puisa oba purui. Haino nogo sim tono khlai yo. Borok phaikha ba tei kok rok sai tolai mano. Oi, be thaka di khali phai dara no. Dara tei. Norok le ta mui rok song lai na hin tong ba? Amono phungo mai chama khato ya mangso bai amono phone bana nai tongo. Oh. Amono bono eko tam mui rok song chalai khe chano hinwi swngwi tongmani ta. Khe ang kisa manwi nai phai hinma ta. Naiya ang nai hen kwchak rok kisa khulai dara tini. Onek din Nepal soka yang khani naiya no. Hamjak hamjak asa hamjago. Nokni se nokhor ye. No. Baire na khani hochi kuri mang tongo. Biyang biyang kuri nai nogo tongdi hinwi tongo. Rang roba kuri ba. Wana sina gari jase. Manwi na khang kha order khai khai phai tongo khai ba. Da kon kai buai rok na hagar ta. Da kok se tolo gani hingkai dara bai. Ang tongo na khe pun ba mai khe kasi ban pai ne. Nwng le le wi rogo tong sabun nai. Kasi man ton kasi bahan daran tong ni di. Aku me ana botei de. Oh, phai de khe. Phai de, phai de, phai de. Yak rom dani. Iya, phai kiri. Phai kiri. Uff, oro rogo borok ta gati rok wng tong hai no. Aha. Tamo. Nungko ni bwsai no thik khe khan di tini. Ang ba nwng se khanna kwlai o. Amtwi ya. Ani yang khe nwng yaphano gosi tongma nwng aphuru nwng khan di ta. Ang. Thwi thana na tini. Bono wngkuk gana ta, bono swkang wngkugwi khaniwi phegwi kwlai ri toni gana ta, ulo khe saimang khe biyang ya biyang wng tong ani bile lachima sinja. Ao, phegwi thik khe khani nan bol tini. Dakhono. Dakon bo phaya se moto phasa sugana. Jeta se thwi thana, nwng khe tamsa aswk yak lai kha ba. Aha, tang ba. Bo phaiya sani malaya balokha bwle omono wngbai khatang sukha ta nono. Ao bujio ang bo nini kosto rokno tophano ta jete se nwng tini tong thana hwnkhe ba tei tamno uanai tong ba. Aha, tong to thanani haiphano khatangma bang sukha hwnkhe. Hei kobor. Aha, bo tamo ateng sukha.